Þetta ekki glaður? Jú. Þetta ekki að vinna? Jú. Björgvin Hafþór, þetta var hérna... Þetta var svona... Endaði náttúrulega með svolítið miklu mun en hrunumenn tókur hann það svolítið séðins í lokin. Þetta var svona í jafnum. Já, svolítið stigaspyrir segir nú ekki hversu jafn leikurinn var. Þetta hefði í rauninni í fjóraleikasta þar sem þeir komist yfir og svo hérna með þrem stigum minni mig. Það eru 7 mínútur eftir og við komum síðan tilbaka og náum hann að nokkuð stiga forskoti þegar þeir þurfa síðan að taka sensin í lokin og fá síðan bara, já, þegar Dabbi fór í gang og við heldum ráðum að keyra á það og fórum að fá stopp loksins. En þeir eru með hörku lið og bara vel gert í þeim og ég bara ánægði með okkar menn, eða mína menn að við kláruðum leikinn. Þú nú endalega fylgst vel með Skallagrími þó að þú hefur ekki leikið með þeim undanfarin ár. Það eru svona batamerki á leik liðsins núna frá því fyrir og hittir fyrir. Já, klálega, maður fylgist alltaf með þeim, bara svona bróður mín alltaf búin að vera að spila þannig sísta ári og fjarlæði hefur nú alltaf verið þannig, þannig að maður svona fylgist með þeim. Já, ég alveg sammála því, ég held að við hérna... Stemning í liðinu og að mínum mati erum við klálega með lið sem að getur mögulega farið upp og við ætlum að reyna allt í þess að koma Skallagrími. Hvað segir þú svona með þitt hlutverk? Er ekki bara gaman að fá svona marga mínútur og svona stórt hlutverk í liðinu? Jú, í rauninni frá því sem ég hef verið að spila svona í minni hlutverkum en samt svona bara öðruvísi, þú veist að menn þurfa líka að taka á sig minni hlutverk og kannski í Dóminus deildinni sem að já, var búin að vera mitt hlutverk að þetta er náttúrulega mjög frábrugðið því þar sem ég er meira með bolta núna og er raunin í leikstjórnundan hlutverki þar sem að Marino meiddist og sem að er pointgatinn okkar og þá þarf ég alltaf að taka á mig núna að taka hann upp og ég held að það sé bara ganga ágætlega sérstaklega eftir að kann einhver minni og það mista fyrstu tveimur leikjunum og svo er Frakkinn líka að koma flottur í dag þannig að ég var mjög ánægð með hans innkomu í dag og já. En allir líka byggja svona leikliðsins í kringum þína styrkleika þennan mikla hraða og gegnumbrotin. Já, klálega, við hérna að mínum að þið eru með, við erum svona running gunlið, þú veist sérstaklega ef ég er að taka boltan upp og svo eru við með Davíð Guðmundsson náttúrulega einn besta þryggjastæðaskiptarinn á landinu og síðan eru við með nokkra menn sem að bara eru mjög fína þryggjastæðaskiptir, það er erfitt að fara frá þeim og svo náttúrulega í kananum okkar sem getur bæði skotið og drifað og þegar við erum að hlaupa upp svona hratt upp völlina þá það er bara erfitt að stoppa okkur held ég og ég er bara, þú veist, hlakk til að spila Hamar held ég næst og það verður verður andstæðingur, ég held að ég er bara mjög spenntur að fá hérna að keppa út með þeim. Takk fyrir spjallið, til hamingju. Takk.